Kan brat that para sahabat ibadat. Kan brat that teumakot para sahabat. Tapi hana geuanggap droe teuleupah, sehingga geukheun, "Ya Allah, neubi lôn beujeuet keu binatang keudeh, neubi lôn beujeuet keu batée keudeh, neubi lôn beujeuet keu bata keudeh, lantaran yo that jeuet keu manusia nyoe." Jadi, nyang beutôi-beutôi tanyoe nyang paleng benci teuh keu droe teuh, bék benci teuh keu gob. Benci keu salah droe, meunyoe benci keu salah gob, berarti tanyoe taanggap droe teuh beutôi. Makanya nyang Imam Ghazali. Ureuëng saleh awai, ureuëng awfala sufi nyang awai, watée geupeutreun bala lé Allah lagée nyan, geuklik ma, geumeudoa, "Ya Allah, bék deungon seubab dosa lôn geuazeueb ureuëng nyan." Jadi nyang geuanggap lé gobnyan, nyan bala nyan lantaran gobnyan peubuet dosa, padahai gobnyan geutanggong peubuet amalan. Tapi geupike amalan gobnyan hana geuteurimong lé Allah dan gobnyan geukira ureuëng peubuet dosa. Hana meusaboh pih nyang pike dosa gob. Geutanyoe nyang ka ipeubuet zina ideh. Ka hana ibi zakeuet inoe. Gob meunoe salah keudroe teuh tan. Maka kiban até geutanyoe ngon até ureuëng jéh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu Dzammil Ghururi wa huwal kitabul asyiru min rubu'il muhlikati min kutubi Ihya'i Ulumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi biyadihi maqalidul umur wa biqudratihi mafatihul khairati wasyurur, mukhriju awliyaihi minadh dhulumati ilan nur, wa muridu a'daihi waratatil ghurur. Wassalatu ala Muhammadin mukhrijil khalaiqi minad daijur, wa ala alihi wa sahbihi alladzina lam taghurruhumul hayatud dunya wa lam yaghurruhum billahil ghururu. Salati tatawali ala mamarid duhur wa makarris saati wasyuhur, wa makarrus saati wasyuhur. Ini wa makarri, wa makarru, atau mari wa makarris saati wasyuhur. Ini kitab menyatakan tercelanya tertipu. Geutanyoe udeb lam donya nyoe geucela jipeungeut. Pakon? Karena meunyoe ureuëng jipeungeut, tanda jih ngeut. Nyoe han, hai peungeut. Ureuëng carông hai peungeut. Ureuëng ngeut. Jadi geucela ngeut. Sehingga soe-soe nyang peungeut, peungeut di keudeh. Pokok jih, geutanyoe hanjeuet keunong peungeut. Nyan meunyoe peungeut bak péng mungken hom bacut-bacut hom. Meunyoe peungeut bak urusan agama nyan bèk. Meunyoe urusan dunia peungeut, hom kan, inoe donya tacok balah inoe donya, jeuet tatuntut. Tapi meunyoe peungeut bak urusan agama nyoe ka hék. Kiban peungeut urusan agama, hi nyang gèt padahai nyang brôk. Hi nyang brôk padahai nyang gèt. Nyan peungeut. Jadi nyang kayém peungeut urusan agama, na tukang peungeut khusus, yaitu syaitan. Syaitan nyang meunurot. Ngeut droe teupeu na. Peungeut lé lagi, jadi peungeut jih meuhana peungeut, meuhana ngeut pula. Nyoe akan geujeulaih lé Imam Ghazali peue makna ghurur, pakriban cara geutanyoe mangat bèk, cara peuubat mangat bèk keunong peungeut. Nyan kitab nyoe tabeuet. Nyan mungken kitab nyoe, nyoe inoe phon, tapi peutamat keudeh puasa ukeue meunoe bumi. Sabab nyang ka abéh baroe, ka abéh kitab Takabur wa Ujub, ha. Takabur wa Ujub berarti Takabur wa Ujub ka selesai. Ujub-ujub ka selesai. Karena ujub. Inoe iteunak Netanyahu, iteunak Bush, iteunak nyan ujub ureueng. Lagèe peue Ghazali. Sabab duek brôk-brôk that manusia, seuneulheueh jih bak jaroe Allah hana teupeue tanyoe. Nyang jeuet tateunak Zionis, ha? Peue kheun Yahudi nyang poh ureueng Islam. Bush hana teuntèe. Ijih uroe nyoe ipoh ureueng Islam. Umar kan jai that lagèe poh ureueng uroe jih. Jih kan jeuet keu sahabat Nabi. Nyan keputusan bak Tuhan. Tanyoe nyoe lam Islam. Jadi bèk ujub tanyoe watèe ka geutanyoe lam Islam. Gob lam kafé, tacela kafé. Nyoe hanjeuet. Dah, kafé nyang muayyan, kafé nyang wasaf kafé, sifeuet kafé, sigeuyue cela. Al-kafirun nyang finnar nyan, tapi si Ahok belum teuntèe. Al-kafirun finnar, Netanyahu gohlom teuntèe. Nyan na teuma. Ureueng Islam gohlom teuntèe, ureueng Islam lam syeuruga. Droe teuh, naudzubillah, gohlom teuntèe, tapi beuteuntèe nyang tak jeuet. Hanjeuet. Yo, kiban? Han geubri, sabab hana tateupeue, hana tateupeue seuneulheueh. Hanjeuet keu jih asoe neuraka, ka maté ka jeuet asoe neuraka nyan han geubri. Man buet jih jinoe, buet jih nyan teucela. Buet teucela. Nyan buet, peue kheun? Nyan buet si nyan jinoe, nyan buet peue nan ikheun? Ngon neuraka. Ha, buet wah, buet nyang ka geuwa'id. Ha, buet, buet. Nyan pribadi ureueng hana teuntèe, sabab pribadi ureueng jinoe meunoe singoh ka meudeh. Maka han geubri cela Imam Ghazali. Maka han geubri kabu droe, kan? Baik, baik. Nyoe cerita ureueng, ureueng. Ureueng nyang paleng paléh bak basa Bani Israel meurumpok ngon ureueng nyang paleng saleh. Lam até ureueng nyang paleng paléh nyan, tapi kon kufur jih, kafir. Tak, ureueng nyang jimeuzina jih nyoe ji escape, ha. Escape. Ha. Kalon ureueng saleh lam Bani Israel, saleh that teungku nyan. Kuduek padé nyan, mai saleh keu lôn. Ban geu-eu lé gobnyan ureueng brok, ureueng pasék, benci laju, peubui jak keunoe. Lakèe duek meunan, bèk keunoe, peubui keunoe kah-kah. Geupeutreun wahyu bak Nabi Musa nyan mah hana. Ka peugah sigoe bak ureueng, dua ureueng jih ka peurbaiki, ka mulai amai lom dari nol mandua. Nyang saboh, si pasék nyan ka abéh peuampôn dosa. Bina dosa jih ka abéh peuampôn. Deungon sabab reuncana jih jak duek ngon ureueng saleh. Nyoe si saleh nyoe, ubena ibadat beureukat ka abéh kutulak mandua, ka abéh kuhapus mandua, han kuteurimong lé. Jadi jih geuhapus keuburukan, si nyoe geuhapus keubaikan, han kuteurimong lé, payah mita laén lagi. Lantaran brok ujub jih. Ia anggap brok ureueng pasék. Ha, bagi ka droe. Bagi sabri. Sabri keu jih nyang saleh. Allah bri keu Allah. Peue peumeh keu gob, mata kubi saleh keu jih, kubi brok keu gob. Dia ke makhluk lôn cit. Lagi, lagi, mereka itu kadang ujub. Jadi ka tige that-that, eh? Sip. Pura kelakuan, kelakuan, kelakuan. Itu pun perbuatan. Bèk bak ureueng piôh. Nyoe bak ureueng kalau nanti ya. Apakah berdoa mati naik tanya? Kalau tega. Nanti. Apakah berdoa dalam bulan puasa? Tapi nak mati ni, saya kata. Bubek lé seurang nyan teumeunoe. Beutalôi. Mana ente? Kata ibu dah, mana na? Ha? Ente ibu dah lah, yang parai-parai alam. Tapi nyan ayah yang tanya punya ke presiden, bukan pemimpin. Belum mana kepui. Nan, nan ni kan presiden. Nan, yang bèk nan presiden. Oh. Betul memang ureueng ka haleue daprang, ka haleue darah. Kita daprang je, dapoh je. Haleue darah nyang keu, oh, haleue darah. Maka ureueng keunong zina kan, zina muhsan kan, bukan haleue darah kena rajam. Tapi kan hanjeuet geuyue peuhina, hanjeuet geuyue peulaknat, hanjeuet geuyue peulaknat jih. Hana. Lagèe sak jih mantong jih. Jadi nyang geuidhin lagèe kheun beradab fillah nyang keu atra nyang geuidhin lé Allah, keupeue idhin Allah? Rajam, maka rajam, hanjeuet keu teunak, hanjeuet. Ya. Maté keu rajam, rajam aju, bèk tarô maté keu bunyoe bujé nyan maté urusan Allah. Meumeunang. Poh, aja tak bagi idin poh. Ha. Nyoe meudoa beumaté boleh jadi watèe ka lheueh tobat. Meunyoe geupoh ka teungoh seurang, geutanyoe jeuet tapoh, watèe ka hana lé seurang, ka jeuet tapoh. Nyoe meudoa beumaté jih, kadang-kadang maté ka lheueh, begitu geutanyoe meudoa jih ka tobat kadang. Tapi meunyoe poh, teungoh ilawan baru jeuet tapoh. Meunyoe kai meunyeurah, hanjeuet lé dah, hanjeuet lé tapoh cit dari empat. Dari pikir, oh, poh maté jih, meudoa maté hanjeuet, hanjeuet sabab meudoa maté, kalau teuntèe watèe tameudoa lé geutanyoe jih teungoh prang tanyoe. Nyoe poh maté lam idin di teungoh di dalam peperangan. Jadi ulèe geutanyoe hansép. Maka peue nyang ka geupeugah lé ureueng ka sép ulèe, geutanyoe ikot. Jadi watèe nyoe, bantu watèe nyoe, doa tulak bala. Beugada peperangan, meunang ureueng Islam, secara kecil kafé kan. Syam lahum hum jeuet. Tapi per orang dalam hum nyan nyang geubi. Sebab per orang dalam hum nyan ka geuturi keudroe lé Allah. Toh nyang peumeu'ah, toh nyang peumeu'ah, tanyoe hana tatu, hana turi. Meunyoe hum na, tak hana turi tanyoe sikana sabab janji Allah. Kana wa'id. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang pemurah lagi yang penyayang. Wa alhamdulillahi, bermula puji milik Allah, Allah alladzi dalam kekuasaannya Allah itu maqalid mafatih. Maqalid saban cit ngon mafatih makna jih, jamak daripada iqlid. Nyan mu'arab, bahasa asing telah dijadikan bahasa Arab. Lagèe lid nyan. Iqlid nyan kunci makna jih. Kunci segala perkara, keputusan segala perkara. Mafatih. Maqalid umur, keputusan segala. Wa bi qudratihi mafatihul khairat wa syurur, nyang ka geutafsir. Nyang jih umur, umur, dua khairat wa syurur, na laén jih saban jih. Dan dalam kekuasaannya Allah, bunoe ka yadeh kudratih cit. Itu mafatihul khairat, itu kunci kebaikan dan keburukan. Ka geutafsir berarti ka geubagi dua. Umur nyan na khairat, na syurur. Mukhriju auliyaihi minadh dhulumati ila nur, yang mengeluarkan, yang geupeuteubiet ianya Allah akan para aulianya Allah, para aulianya Allah. Minadh dhulumati ila nur, daripada kegelapan kejahilan kepada cahaya pengetahuan. Dhulumati, dhulumatil juhli wa ittiba'il hawa wa qabulil waswasi wa syibhul muaddiyah ilal kufri. Geupeuteubiet para aulia daripada kegelapan kejahilan, kegelapan mengikuti hawa nafsu, kegelapan membiarkan wéh-weueh dan syabah yang mewakili kepada kufur. Hana geuboh wéh-weueh, hana geuboh bisikan-bisikan nyang kufur, teumpat geupeuikot, ho geupeuja kepada nur, yaitu hidayah yang menyampaikan bagi iman, di mana seluruh kewas-was wéh-weueh dan sisiboh baté mandum disingkirkan. Yang benar adalah adanya Allah. Laisa kamitslihi syai'un, lagèe nyang ka likot. Nyan, wa muridu a'daihi waratatil ghurur. Dan geupeudatang ianya Allah akan musuh-musuhnya Allah, akan tempat datang tipuan. Wa syubhat. Jadi, geubri kelalaian makna jih kepada musuh-musuh. Jadi, ureueng nyang geucok keu ngon Allah, keu aulia Allah, keu wali Allah, ha, geupeutunyok deungon makrifah, ureueng nyang geujadikan musuh Allah, geupeuduek tempat terjadi tipuan, yaitu kejahilan. Waratat tempat datang ketipuan. Wassalatu ala Muhammadin, dan bermula rahmat di ateueh Nabi Muhammad, mukhrijil khalaiqi minad dajur, minad dijur, yang mengeluarkan seluruh makhluk daripada kegelapan, dhulumati syukuk wa syubhat, makna dijur. Kegelapan keraguan dan syubhat. Ho peuteubiet ila nuril yaqin wal bayyinat, kepada nur keyakinan dan nur kebayyinat, itu yang na kenyataan, yang na apa, dalil, bukti. Kepada ilmu yang mempunyai dalil dan dalil yang meyakinkan. Wa ala alihi wa sahbihi alladzina lam taghurruhumul hayatud dunya. Dan dia rahmat dan sejahtera di atas keluarganya Nabi dan sahabatnya Nabi yang tidak menipu akan mereka itu sahabat oleh kehidupan dunia. Nyang ureueng nyoe hai tipèe lé kehidupan dunia. Arti jih, han ék icok lé ghirrah khaslah alladzi yaghtarru biha zahiruha hasan wa ma'aluha qabih, nyang mana taghurruhum. Nyang lahé jih göt, padahai batén jih brôk. Nyoe keuh dunia, tipuan dunia, kehidupan dunia, lahé jih meunoe nyang göt, padahai batén brôk-brôk. Tentang Meunyoe meunoe ka leubeh gét. Padahai watée takalon hikmah jih ka. Jadi keujadian dunia nyoe nyang lahé jih gét, tapajoh mangat-mangat jih gét. Padahai kon. Meunoe donya mantong lahé brok bah. Enggak tapajoh lemak-lemak le that kali kolesterol. Pajoh bameh le that ka darah tinggi, ka darah manis. Pajoh makanan nyang meunyum-meunyum that ka darah tinggi, ka masen, kali masen ka darah tinggi. Tapi ka gét deh nyoe, han mangat kan gét. Mi donya pih deuh brok cit. Jadi nyan ghurur dikheun kehidupan dunia. Jadi kelazatan dunia itu ghurur. Di dunia ada akhirat ghurur. Kami akhirat mantong. Ya, gimana? Di donya kon, di donya kon itipée tu. Hai, ka le itipée ureueng dum. Pakon ureueng Aceh le kadang manis. Hai ureueng Aceh watée uroe raya keunong ngon cit manis. Le watée uroe raya ka makanan meuseukat. Limpan. Ié teh, ié mameh, watée jak bak rumoh, nyoe hana jeuet putéh hana lé, jinoe ka jeuet kana bacut. Jinoe ka meuri bacut, nah. Hai ka keujeuet beuet ié putéh. Jameun hai keujeuet muba beuet ié putéh. Meuteulakée putéh beuet geutanyoe. Jinoe ka sakét ka item. Itu putéh kan. Jadi, deuh laju orang kaya donya, deuh laju kebenaran lagée agama. Ya. Gajah mun ni peugah kan. Gajah mun kan wajahmu seperti bulan purnama, eh? Ada lagak-lagak ureueng kaya. Tak peugah kalau ureueng buleuen, tak ureueng buleuen, ka jadi ngene peugah. Buleuen hai kheun wajah purnama ni. Kariang dok gede kan. Tak brok, tak brok permukaan bulan. Hi kena gat, hi cok sinar daripada matahari. Jadi, tentang lembut, daripada hana lembut. Kira-kira dah. Jadi, hai keutipuan dunia, hai para sahabat, hai itu dunia. Keutipuan nyan brok, deuh, deuh. Deuh, deuh, deuh brok dunia. Walam yaghurrum billahil ghurur. Ya, ghururu salatin tatawali ala mamari dur. Salatan, ya. Salatan tatawali ala mamari duhur wa makarri saati wa syuhur. Dan hana tertipu akan mereka itu para sahabat dengan Allah oleh segala tipuan-tipu, oleh tipuan-tipuan. Gharur, ya sabur bari. Kullu ma yaghurruka min malin. Kan ghurur le gharur. Nyoe ghurur tipuan. Gharur barang yang tertipu gata dengan barang nyan, lagée sabur bari. Di gharur bari ji. Hai tipu akan gata, akan mereka itu dengan beribadah kepada Allah oleh barang-barang yang menjadi sebab tertipu. Peue keumeugahan, peue harta, peue heuet, peue syaitan, tukang tipu mandum hai tipu. Gharur, sabur daripada ghari. Jamak daripada ghari, le ureueng tipée. Kuat brat that, nah, brat that tipée. Le ureueng-ureueng nyang brat that teumé. Lam yaghurruhum billahi, dan hai tipu akan mereka itu dengan beribadah kepada Allah oleh orang-orang yang sangat pandai menipu. Nyang gharur, gharur dia. Salatan tawali ala mamari duhur akan sebagai rahmat. Di wa salatu no. Di ateueh mamari duhur, di ateueh melewati masa, wa makari saati, di ateueh melewati saah dan bulan-bulan. Makari kon tipuan, makari tipuan. Makari dari kara. Jadi marra karra, makna jih makna marra karra, makari makna jih mamari. Saboh cit. Jadi mamari duhur wa makari saati nyan berarti tafannun bil ibarah, makna saboh. Ata makari ngon mamari ya tasabana, saban makna. Jadi teumpat lalu masa-masa dan teumpat lalu jam dan bulan. Nyoe, bunoe secara itlak masa, mutlak. Hana nyang geupeurinci jam dan lagée bunoe umur, pekerjaan. Hana nyang geupeurinci syurur wa khairat wa syurur. Nyang meunan nyan. Amma ba'du. Adapun sesudah itu, famiftahu sa'adati tayaqudhu wal fitnah. Maka bermula kunci bahagia, kunci kebahagiaan adalah pada tayaqud, jaga-jaga, sadar, kesadaran, siaga. Takut daripada qadha yaqidu, beudôh, jaga-jaga. Mana jaga inoe? Tathèe droe teuh. Kesadaran, beuna kesadaran. Dan kepandaian. Jadi, meunyoe hana sadar, na pandai, na pandai hana sadar, jeuet keu buet cit. Cara mantong tapeukèk keu bak kon peureulèe. Hana sadar droe teuh. Jadi, kunci kebaikan, kebahagiaan adalah kesadaran dan kepandaian, kecerdasan. Wa manba'u syaqawati ghurur wal ghiflah. Dan bermula tumbuh keburukan, tempat tumbuh keburukan itu kelalaian dan tertipu dan kelalaian. Hana merasakan. Ghiflah maknanya faqid syu'ur bima haqqu asy'aru bih. Hana terasa yang seharusnya terasa. Jadi peuduek apui hana tutong apui. Hana lipie ie, hana mamèh saka, berarti ka gabai lidah tu. Ka tapajoh ranub, sira hana lé nyoe, saka hana lé nyoe. Keujeuet ureueng canggung si kaméng, meunyoe pajoh ranub, bèk rasa si kaméng bak ureueng nyan. Hai tapajoh si kaméng tu. Yue boh laju sira. Pajoh ranub, pajoh rasa si, ya. Hanya tatakwa. Nyan na lé rasa kan? Ghurur kali, bukan di likot kan? Ha, tertipu itu makna jih. Hi gèt padahai brôk, hi brôk padahai gèt, nyan keuh tertipu. Ada syubhat, tertipu, akhirat syubhat. Fala ni'mata lillahi ala ibadihi a'dhama. A'dhamu minal imani wal ma'rifah. Wala wasilata ilaihi siwa insyirahi suduri binuril basirah. Wala ni'mata a'dhamu minal kufri wal ma'siyah. Wala da'iya ilaihima siwa amyil qalbi bidzulumatil jahalah. Fal akyasu wa ahlul basair qulubuhum kamisykatin fiha misbahun. Al misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kaukabun durriyyun yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin, la syarqiyyatin wala gharbiyatin, yakadu zaituha yudhi'u walau tamsashu narun, nurun ala nurin, ila akhirih. Maka hana jeuneh nikmat bagi Allah nyang geubri di ateueh hamba-Nya Allah, itu nyang teuleubeh rayeuk daripada iman dan ma'rifah. Nikmat Allah nyang geubri keu manusia hana nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman dan nikmat makrifah, mengenal. Ha, dia tapeucaya, taturi lam ureueng nyang tapeucaya nyan. Walaupun tapeucaya dengan, sebab iman nyoe jeuet dengan peue punan-punan taklid. Walau kutek tu kataan-kataan, tetap ilôn na Tuhan. Tapi, ijih buet, pakriban nyang jeuet keu Tuhan, pakon sampai ka koh na Tuhan ni. Hana lom tateumeung dalil. Nyoe ka makrifah, ka na dalil, ka na pegangan. Pakon nyang jeuet, walau kutek tu kataan-kataan na Tuhan ka na nyoe. Ka na takalon, ka na droe, teuh ka na droe, na nyang peujeuet, na nyang peujeuet. Maka na Allah lah na nyang peujeuet. Jadi makrifah takmilah lazatil iman. Dengan makrifah itu sempurnalah kelazatan iman. Iman dengan cara taklid, ada umada dari pendapat yang muktamad, tetapi hana teuntèe na kelazatan. Ni golom mengenal makna-makna hakiki, mengenal sifat hakikat, mengenal secara dalil yang meyakini, ainul yakin. Makrifah nyan kiban? Kiban? Makrifah nyan, makrifah lagèe geukheun awak nyoe. Kiban geukheun awak nyoe makrifah? Makrifah na makrifah bid dalil, kan? Ha. Makrifah dengan dalil. Na makrifah dengan kasyaf. Nyang ka di ateueh dalil, ka ngeurasa. Adapun makrifah dengan kasyaf itu turunan dari makrifah dengan dalil. Nyang seperti kheun di Suki kan. Lhèe boh tingkat tauhid. Tauhid ahlil hadis ataupun ahlil khabar ataupun Tauhid dengan dalil khabariyah. Tauhid ahli peue? Keu rai dan peue, akli, dalil akli, ya. Ha, tauhid dalil, ha. Tauhid yang mempunyai dalil akli. Nyoe tauhid yang mempunyai dalil akli, itulah mereka yang berpegang pada tauhid dalil ra'yi, tetapi mengatur qadhiyah-qadhiyah yang menguatkan dalil khabari. Nyan liraddi syubhat. Untuk tulak syubhat. Nyoe keuh tauhid peue kheun Asy'ari dan Maturidi. Kemudian tauhid ahli irfan ataupun tauhid ahli sufi. Tauhid ahli sufi, mereka yang berpegang pada dalil-dalil khabari, kemudian beramal dengan amalan sesuai lagée dalil yang gobnyan dudoe geubuka hijab lé Allah, geulhom ilmu laduni lam até gobnyan, sehingga mengenal Allah gobnyan dengan ilmu laduni. Jadi gobnyan hana keluar daripada ahli hadis cit, daripada ahli hadis cit, dengan dalil ahli fikri cit, daripada ahli fikri cit. Bahkan kebanyakan daripada ahli fikri. Ureuëng nyang ka membawa dalil-dalil syar'i. Nyang keu ulama sufi nyan lé nyang ka na tauhid-tauhid. Lé ahli-ahli tauhid. Jadi lah berarti hana berpisah. Kan tauhid syar'i, tauhid peue ahli khabari. Jadi tauhid ahli khabari, tauhid ahli hadis nyan hana berpisah ngon tauhid ahli akli nyoe. Ngon tauhid ahli irfan hana berpisah. Tauhid ahli irfan nyoe geubri khusus dengan sebab amalan. Jadi surah jih, soe nyang ka beramal dengan jiteupeue, dengan peue, dengan nyang ka jiteupeue, nyan geubri Allah atra barang hana jiteupeue, nyan mukasyafah. Barang nyang gohlom jiteupeue. Nah, hadis ya? من عمل لما عرفه ما لم يعلم. عرفه ما لم يعلم. ما لم يعلم gohlom jiteupeue, nyang ilmu laduni. Jadi kebanyakan ureuëng nyan daripada ahli hadis dan daripada ahli fikri. Ahli fikri ka wajib, wajib kifayah. Meunyoe taumat ngon dalil khabari mantong, nyoe wajib ain. Adapun ahli irfan, nyoe gobnyan usul. Hana tuan peubuet jih. Ka nyan nyang peubuet, ka geutuntut jih. Maka tauhid ahli irfan hana tatuntut. Hana tabeuet jih. Uji tapeubuet dan tabeuet. Damai dan tabeuet. Nyan geutuntut. Jadi, tauhid ahli irfan riadah keu kalut nyan jih tu. Riadah, latih jiwa. Jadi, hana peumeukleh-meukleh, hana peumeukleh-meukleh. Bèk treuk droen kan umat ngon syariat, ilôn umat hakikat. Ureuëng pisah syariat ngon hakikat adalah zindek. Ureuëng pisah syariat ngon hakikat zindek. Umat hakikat hana geubri syariat, zindek. Nyoe meunan hadis. Nyoe, na, bukan hadis, ya. Apa ulama, ya? Nah. Meusyariat hana hakikat. Óh lheueh nyan meusyarikat, meuhakikat hana syariat, zindek. Meuhakikat hana syariat, zindek. Meusyariat hana hakikat, fasek. Cuba balik, ya. Meusyariat hana hakikat, zindek, kan? Ha, hakikat hana gobnyan, meusyariat na, nyan zindek. Nyang fasek meuhakikat hana meusyariat. Jadi meunoe, meuhakikat hana meusyariat, taiktikeuet lagèe hakikat. Allah nyang peujeuet dumpeue geutanyoe, peujeuet, ya. Tapi taseumbahyang hana tanyoe. Nyang tanyoe fasek. Sabab iman tanyoe sah. Iman tanyoe sah. Teuma tanyoe hana tapeubuet syariat. Geukheun tanyoe fasek. Tapi ureuëng peubuet mandum syariat. Ha, nyoe geuseumbahyang keudroe, hana lôn tuan. Hana geudong bahagi, peue nyang tapeubuet tanyoe mandum kudrah iradah Allah. Ha. Geupeubuet syariat geuh nyan. Ha, tapi hana geuiktikeuet lagèe hakikat. Nyan zindek. Bak lahé gobnyan ureueng meuiman, lam até hana meuiman, sama hana sah iman gobnyan. Ngaji kalian ni, berat ni. Ha, keu sandek. Makna tasawuf geudong hakikat. Hana geudong syariat. Nyan sandek keu. Tasawuf apa? Tasawuf apa? Tasawuf. Tasawuf. Ha. Nyoe tasawuf syariat. Nyoe hakikat. Ha. Hana taiktikeuet lagèe hakikat, nyan nang kon sandek sebenarnya, kafur, kufur, murtad. Hana taiktikeuet lagèe hakikat. Ka. Maka hana nikmat bagi Allah yang paling rayeuk daripada iman dan makrifah, dan hana yang peutroh keupadanya iman. Jadi geupuwoe keu iman mantong nyang ka teuntèe jih bak makna roh makrifah-makrifah, sehingga kheun ilal imanil mustakmal bil makrifah, iman nyang ka sempurna dengan makrifah. Wa ilahi kheun, keudeh ilahi ma, kheun, ha? Ilahi kepada iman. Dan hana yang menyampaikan kepada iman kecuali geubuka dada dengan nur basirah, dengan ilmu mata hati. Untuk teurimong ilmu dalam mata hati. Wala niqmata a'zamu minal kufri wal maksiati. Dan hana kemarahan beungéh Allah itu yang terlebih rayeuk daripada kufur dan daripada maksiat. Tapi wala da'iya ilaihima siwa amil qalbi bidzulmatil jahalah, dan hana yang mengundang kepadanya selain terbuka dada dengan nur, selain buta até dengan seupôt kejahilan. Ya. Fa aqyasu arbabul basair qulubuhum, maka bermula ureueng nyang pandai, ureueng nyang cerdik, dan ureueng nyang mempunyai até, itu bermula hati-hati mereka itu kamishkatin, seperti miskah lubang lampu bak bintéh. Miskah nyan meunyoe kheun jih jendela, jendela hana teumbôs, nyoe jendela hana teumbôs. Ruhueng keunan bak bintéh. Ha, bak beutôn nyan keunan ruhueng, peurupat geulak-lak lampu di dalam. Jendela nyang hana teumbôs. Kiban jendela hana teumbôs, di teumpat lampu kon jendela sampoe. Geupeuruhueng tu geupéh, ha, geulak lampu dalam. Supaya apa kan? Supaya mangat pusat lampu keunoe peungeuh. Jadi, hana meusipreuk wie uneun. Ruang lampu. Miskah, ruang lampu. Yang dalamnya miskah itu ada lampu. Yang bermula lampu itu sabet dalam samprong. Atau lampu inoe fatil, fatilah, tempat tu. Jadi lampu lam samprong. Jadi dalam arti jameun, bila geupeuruhueng bintéh, geutôb bladé, geulak lampu lam ruhueng nyan. Nyan lampu nyang seubeuna nyang hakikat dah teuteup nyan lampu. Tapi geuboh samprong, panyöt samprong jameun. Nyang keu lampu lam kaca, kan kiban lampu lam kaca. Mana jih lam samprong, samprong kaca. Lampu lam kaca, selain kaca-kaca, watèe hu lampu. Seolah-olah lagèe bintang, ya, yang bersinar meuklep-klep. Ya. Nyan até ureueng meuiman. Até ureueng meuiman. Yuqadu min syajaratin mubarakatin, yang dihidupkan lampunya daripada bak kayèe mubarakah itu bak zaitun. Jadi, minyeuk lampu, minyeuk zaitun. Min syajaratin, daripada bak kayèe nyang mubarakah. Itu bak zaitun. La syarqiyatin wala gharbiyatin. Bak kayèe nyang Nyoe macam-macam makna. Takon syarqiyah wala gharbiyah. Na nyang peugah bak kayèe nyan hana keunong sinar mata uroe, beungoh dan seupôt. Na nyang peugah bak kayèe nyan justru ilôh di mata uroe seupôt, ilôh mata uroe itu kon di antara seupôt, kon di maghrib, kon di masyrik, tapi bak teungoh. Ha. Bak teungoh pertengahan. Bak teungoh-teungoh. Nyang ilôh, nyang keunong mata uroe seupôt dan keunong mata uroe beungoh. Ha. Bak keunan kheun bifalah, bifalatin. Falatin nyan dalam peue kheun? Padang, luwah. Ha. Jadi bak kayèe nyan pih han su'um that, han su'um that, han leupie that jih. Bak kayèe bak udang teunang. Nyan geupuja bak bait ni, geuwasaf, wasaf nyang keulhèe bagi bak kayèe. Wasaf keutama bak kayèe nyang geupeugöt keu minyeuk nyoe, barakah. Wasaf keudua, zaitun. Wasaf keulhèe, la syarqiyah. Wasaf keupeuet, la gharibiyah. Wasaf keulimong, lau yakadu zaituha yudhi'u. Nyang hampir-hampir minyeuk jih bersinar, walaupun hana sentuh lé apui. Ha. Nyan mandum wasaf bak kayèe nyan. Nyang peureulèe keuneuk peugah peue? Bak zaitun nyan mubarakat that. Ha. La syarqiyah wa la gharbiyah taqa'u syamsu 'alaiha hinan duna hinin. Bal bihaitsu taqa'u 'alaiha tulan nahari. Kallati takunu ala qillati jabalin aw sahra'in wasi'atin, fa inna samaratuha takunu ajwadu wa zaituha asfa. Maka boh kayèe nyan leubeh göt dan minyeuk zait jih leubeh beureuséh, lantaran jih seulalu keunong sinar matahari. Meunyoe brat kayèe brat u timu, nyan watèe beungoh keunong mata uroe, watèe seupôt hana. Meunyoe brat u barat, watèe seupôt keunong mata uroe, watèe beungoh hana. Nyang keumakna la syarqiyah wa la gharbiyah, taqa'u syamsu 'alaiha hinan duna hinin. Nyan timang bak teungoh. Beungoh keunong, seupôt keunong mata uroe. Nyang peureulèe kira wasaf bak kayèe nyan selalu kena sinar matahari yang membuat hasilnya lebih bagus. Inoe na geupeuleueh. Makna la syarqiyah la gharbiyah la taqa'u syamsu 'alaiha hinan duna hinin. Jadi meunyoe brat u barat, watèe beungoh na keunong. Tak roh seupôt nyang keunong. Meunyoe brat keudeh u beungoh, tak roh seupôt na keunong. Tak roh beungoh nyang keunong. Nyoe paih bak teungoh. Jadi sepanjang hari ya. Bihaitsu taqa'u 'alaiha tulan nahar. Lagèe teuh, lagèe timoh ateueh bukét, ateueh padang nyang luwah. Nah, nyan seulalu dikeunong mata uroe, dan minyeuk jih leubeh göt peugah. Jadi hampir-hampir minyeuk jih ada hana keunong apui, sungguh beureuséh, bersinar. Hadzihi nurun ala nurin. Nyan. Bermula até ureueng nyan, até ureueng peue kheun. Yang mempunyai mata hati tersebut, até ureueng nyan adalah cahaya di ateueh cahaya. Jadi nur mutadhaif. Jadi ayat nyan ini khabar keu Allah Taala, ya. Ke? Nyan kan ayat nyan, kamishkat. Kamishkatin qulubuhum. Nyan kan ini, di dalam ayat Quran kan, Allahu nurun, ya. Allahu nurun. Munawwir makna jih. Nurus samawati. Masalu nurihi, khabar jih, masalu nurihi. Nyang geutafsir bermula perumpamaan nurnya Allah nyang geubri keu ureueng nyang saleh-saleh. Masali nurihi, arti nur Allah nyang geubri keu ureueng nyang saleh, nyang keu Al-Babul nyoe, nyang keu Imam Ghazali ka geucok juga nyan. Sabab lam ayat masaluhu, masaluhu cit dalam tafsir Jalalain. Masalu nurihi. Ya, nyan jeuet tafsir Jalalain pun makna masalu nurihi. Kan masal, kan nur Allah nyang ka geubri keu ureueng sifeut lam até ureueng meuiman kan? Jadi maksud arbabul akyas nyoe ureueng meuiman nyan. Arbabul basair, ureueng meuiman. Kon Allah, kon Allah lagèe mika. Nur Allah nyang ka geubri lam até ureueng meuiman. Maka kheun wa arbabul basair qulubuhum. Sabab qulubuhum nyan, qulubu nyang ka geubri nur Allah. Sabab ayat kheun masalu nurihi. Perumpamaan nur Allah nyang ka geubri, nyang ka geulom lam até ureueng meuiman, nyoe keuh arbabul basair nyang ka geupeugah lé Imam Ghazali. Memang geupiléh po, geupiléh ibarat sagai, arbabul basair. Wal akyasu arbabul basair. Qulubuhum, karena ka lom nur Allah beuna. Jadi, idéh ayat Allah nuru ardi wa samawati, artinya munawwir, nyang peujeuet nur bak langèt dan bak bumoe dan bak isi keduanya. Maka ureueng iman termasuk isi keduanya, langit dan bumi. Geupasoe nur Allah. Ha, geupasoe nur cit, tapi nur lam até ureueng iman nyang geubandingkan lagèe bunoe lubang lampu. Yang dalam lubangnya itu ada lampu, yang lampunya ada kaca. Yang kacanya, yang lampunya waktu hidup seperti bintang berkedip-kedip. Nah. Jadi, sinoe pakiban nurun ala nurin. Makna nurun ala nurin, nyang pertama ilèe geupeugah nur misbah zada fi narati, ha? Syifa Uzaid. Cahya lampu. Nyan meutamah bak beucahya jih lé sifeuet minyeuk bunoe. Lé Zahratil Qindil, lé cahya kandé, lé didabet lé miskah, didabet miskah makna jih ka dipageue, ka dipageue han ipo sinar, han bicah simat. Jadi ka meutamah lom. Bak kahu dah panyöt. Bak kahu dah panyöt. Bak minyeuk nyang hu dah panyöt nyan daripada benda nyang göt. Ya, jadi ka kali-kali peugah. Ikam silang keu nurin ala nurin. Jadi cahya di ateueh cahya. Pertama ilée cahya lampu. Óh lheueh nyan ka geupasoe lam kaca. Óh lheueh nyan ka geupasoe lam miskah lom, ka itôb lom. Óh lheueh nyan minyeuk jih pun daripada bak kayée nyang selalu nyang subur lah. Ha, bak kayée nyang göt, nyang göt hasil jih. Jadi meuikat-ikat nyang keu nyan. Wal mu'taru qulubuhum nyang ka lheueh ilom. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji'u. Ka jeuet na ilée mangat buet peta nyang. Dia nyang göt ilée peugah. Nyang brok. Malam-malam singoh. Nak amun pok 2 uroe teuk, beli 3 uroe teuk. Ha? Jumat uroe kan? Lepas Sabtu. Apa kah? Padum Sabtu. Padum buleuen. Ijtimak. Ijtimak uroe ramé padum. Bapa padum. Padum buleuen, padum derajat buleuen. Baik, kemudian geutanyoe tamong dalam sesi tanya jawab. Kemudian sebelum kamoe persilakan kepada gurée-gurée sekalian, nyoe na pertanyaan titipan nyang ka neukirém di WA ulôn tuan, dan kepada gurée-gurée yang mungkin hana berkenan untuk menanyakan secara pribadi, nyoe jeuet neu-WA ulôn tuan dan akan lôn sampaikan, jeuet neucatat nomor 0822 85 06 1107. Lôn ulangi, 0822 85 06 1107. Pertanyaan yang pertama, Ayah, bagaimana hukumnya melakukan ataupun beramal dengan perbuatan yang diketahui secara akliyah tidak ada dalil secara pasti? Seperti halnya yang lagi viral yang mengatakan ada ibadah seperti peusijuek tidak ada dalil. Bagaimana hukumnya? Yang kedua, apabila ada seseorang yang mempunyai hutang dan dia tidak mempunyai harta untuk membayarnya kecuali organ tubuh seperti ginjal dan lain-lain, apakah wajib menjual hal itu untuk membayar hutang? Terima kasih. Ibadat, ibadat. Ibadat khusus kan. Nyoe hana dalil, hana peubuet bid'ah. Tapi meunyoe adat, adat, bila talakukan saboh adat, nyoe urusan dunia tanyoe. Kon ibadat apa? Walaupun watée tapeubuet adat nyoe na tapeubuet ibadat umum lagée meudoa. Tanyoe adat tapeureutek ié ôn. Kan? Kan adat. Tapeureutek ié ôn, hai beuleupie lah. Beuleupie suasana. Nyoe pulang panas-panas that suasana, tacok ié ôn tapeureutek, beuleupie suasana. Hai adat tanyoe. Teuh keuneuk jak meuranto, geuteungku, geupeureutek ié ôn, geuyue meudoa, geupeureutek ié ôn, geuyue meudoa. Ya. Nyoe adat. Jadi meunyoe adat, payah takalon dalil hanjeuet lah. Kon dalil jeuet. Maka bila neupeugah lé droeneuh, peureutek ié ôn nyan lom ibadat nyang khusus geusyariat lé Rasulullah, nyoe bid'ah i'tiqad. Bid'ah i'tiqad. Tetapi bila droeneuh peugah, peureutek ié ôn nyoe adalah sebagai tafaul, yaitu doa bil fa'li, nyang geupeuboleh oleh Rasulullah, bahkan Rasulullah na geupeubuet bak padit-padit boh, Nyoe berarti geutanyoe mengerjakan ibadah umum dengan cara yang khusus. Toh ibadah umum tafaul dengan cara yang khusus berarti iun. Ibadah umum dengan cara yang khusus. Jeuet cok tafaul, peue makna tafaul? Arti tafaul, taharapkan kebaikan bak saboh-saboh perbuatan nyang ka masyhur bak uruf, atra nyan na kebaikan bak perbuatan nyan. Hana si kebaikan nyang teupeugah-peugah lé geutanyoe. Lagèe tapeugah, bui göt that bak juah keuh, nyan hana ureueng peugah bui göt. Nyang makruf bui brok, maka hana tafaul bak bui. Beuthat tameukeusut. Nyoe, droen kukheun kah bui, seumoga kah beubeuhe keuh lagèe bui. Ha? Nyoe ka tafaul nyang tasyaom nyan. Sabab bak bui hana makruf buet brok. Nyang bak deukieh keunan keuh ulèe beusép watèe neupike. Na ureueng akieh keunan, meusinan bui beuhe peugah. Nyoe kucok nyang göt bak bui tu beuhe, bak bui makruf brok. Jadi hal nyang bak nyang göt nyang ka makruf bak saboh-saboh benda. Lagèe miseue jih lé Rasulullah kain rida, kain rida. Namanya hana makruf brok, hana makruf göt, balek-balek kain rida hana makruf brok, hana makruf göt. Sabab makruf brok, makruf brok ka syaum, makruf göt droe tafaul. Nyoe neucok lé Rasulullah watèe neubalek rida, neuharap beubalek hal daripada leupie keu Aneh, daripada khueng keu ujeuen. Daripada khueng keu ujeuen. Nyan buet Rasulullah bak droe rida ka jeuet sunnah khusus. Maka sunat, maka peugah kita sunat balek rida, sabab ka lheueh peubuet lé Nabi. Nyang hana geupeubuet lé Nabi, maka itamong lam sunat tafaul. Kecuali bila neupeugah hadis Nabi geubalek beurida, nyang jeuet jih, nyang jeuet keu ilat inan kon tafaul, tafaul dengan rida dan buet Nabi lom. Jadi, peue istilah jih? Meunyoe istilah usul neutahqiqul manat, neupeugah mandum-mandum keu ilat. Balek, kan balek hal göt keu brok, kan balek rida mantong, kan dari mubalek hal. Mubalek hal nyang geupeubuet lé Nabi, nyan Nabi jeuet keu ilat. Dan mubalek bak rida, nyan rida jeuet keu ilat untuk tafaul. Maka geutanyoe peubuet Nabi, maka sunat balek rida lantaran ka geubalek lé Nabi ija rida. Nyan istilah jih tapeugöt keu ilat ubena wasaf nyang na bak hadis nyan. Geukheun deungon tahqiqul manat. Tapi meunyoe tapeugöt keu ilat seubahagian wasaf bak hadis nyan, yaitu peue wasaf mubalek sagai, yaitu wasaf mubalek. Untuk mubalek, wasaf mubalek sesuatu kepada mubalek hal. Dari khueng keu ujeuen. Adapun buet Nabi, adapun Nabi ureueng peubuet hana jeuet ka, ija rida hana meusti kait, barangkapeue jeuet ka balek laén. Bahkan balek pun hana jeuet kait. Deungon na keubaikan laén nyang tawoe keunan menjadi, jadi nyang menjadi ilat diri tafaul aja. Nyang tahqiqul manat, nyang geupeuteubiet ikatan ilat adalah diri, meunyoe diri tafaul ilat, sedangkan wasah-wasah nyang sebut lam hadis nyan hana peue, nyan menandakan tafaul itu sunat secara umum, walaupun ka sunat ka khusus bak balek rida. Ha. Maka na dalil. Peue dalil? Nyan keuh Nabi balek rida jeuet keu dalil sunat tafaul. Maka peusijuek salah saboh daripada saboh, berarti peusijuek nyan melakukan salah satu daripada afrad ibadat tafaul. Saban lagèe khauri blang, saban lagèe khauri glé, saban lagèe khauri buka keudè. Khauri lam badanyoe. Khauri laôt. Khauri babah lueng, babah lueng. Hai. Oh, watèe ka peusijuek lueng. Hai, lueng di miet. Lueng di miet. Peusijuek lueng. Nyang khauri nyan hana, mana biasa nyaman. Anu Nabi. Tapi tamong lam mutlak khanduri. Maka bèk taiktikeuet mantong, peureulèe-peureulèe peugah nibak ureueng. Barô bid'ah bila taiktikeuet nyan Nabi neusunatkan khauri peusijuek lueng. Neusunatkan khauri peusijuek blang, khauri peusijuek nyoe, khauri peusijuek nyan hana. Nyan sulet bid'ah i'tiqad kheun lé Imam Ali Shibran Malasi. Jadi bid'ah i'tiqad, bid'ah yang kembali kepada i'tiqad, sedangkan nyan tamong lam mutlak ibadah, nyoe pun lanjut. Jadi bèk neupiké droe peurintah Nabi geuyue khanduri mulod droe bak buleuen mulod hana. Nyan jitamong lam mutlak qabli. Adapun piléh beudôt-meudôt, nyoe momen geutanyoe. Pilihan geutanyoe deungon alasan-alasan droe teuh. Nyan hana peue-peue. Jadi keu dalil, jeuet ibadat umum tapeugöt muwadhabah atau muwadhabah dari ibadat umum. Jadi, ya? Nyang keu adat dengan ibadah umum. Ya, adat, ai, mulod adat cit. Mulod adat, adat dengan ibadah umum. Maka hana payah mita dalil. Toh dalil nyang hanjeuet peukhanduri mulod. Sabab tanyoe ka tameuadat watèe trôh buleuen mulod takhanduri. Khanduri kan ibadah umum. Jinoe hanjeuet tamita dalil. Toh pat dalil khanduri mulod, sabab geutanyoe hana khanduri mulod nyang kon ibadat khusus. Cuma ibadat geutanyoe, adat geutanyoe dengan ibadah umum. Maka ibadah umum tapeugah keu adat hanjeuet nyang payah mita dalil. Maka khanduri mulod payah mita dalil hanjeuet. Ka mita dalil keu jeuet. Sabab dalil keu jeuet, khanduri ka jeuet. Nampak ka? Jadi adat geutanyoe tameukhanduri watèe tatrôh blang. Ha? Adat geutanyoe tapeubuet ibadah umum. Nyoe meunyoe neupeugah hanjeuet nyan nyang mita dalil hanjeuet. Dan nyang mita dalil beuna dalil jeuet meukhanduri blang hana. Di kamoe dalil meukhanduri. Cuma meucok watèe trôh blang. Nyang na dalil tafaul, meucok ngon ureueng kaya. Ha. Dalil tafaul, adat ureueng Aceh geutafaul ngon ureueng kaya. I Nabi kan geuruwah. Meunyoe apabila salah di nyan. Udah babah lom, geuruwah. Dia ngon ureueng kaya. Nyang adat tanyoe, cok ureueng kaya adat tanyoe. Ibadat umum tafaul. Maka tameuadat tafaul dengan ôn kayèe nyoe payah neumita dalil hanjeuet. Sabab tafaul kana dalil keu jeuet. Nampak lé? Meuh nampak dulu lah. Bèk meukumpul-kumpul dah ulèe ni. Jadi, toh nyang adat, toh nyang ibadat, toh nyang ibadat khusus, toh ibadat umum. Buka. Mentakhsiskan ibadat umum itu bid'ah. Mentakhsiskan ibadat umum bid'ah. Adapun muwadhabah dengan ibadat umum itu dianjurkan. Pat beda takhsis dengan muwadhabah. Makna takhsis tapeugah bubaro sah beuna khanduri blang. Sabab khanduri blang nyan meunyoe hana meukeupeuruh kheun, meunyoe hana tameukhanduri bak watèe buleuen nyoe, watèe nyan han sah jak u blang. Na ureueng peugah keu nyan? Watèe tatrôh blang hana khanduri, beusah jak u blang, na peugah? Hana. Jadi, takhsis ibadat umum, yaitu ibadat sunat meukhanduri, tapeugah barô sah tameukhanduri watèe trôh blang. Hana ureueng peugah. Nyan kheun takhsis ibadat umum. Nah, barô sah taseumbahyang 100 rakaat di malam nisfu Syaban. Barô sah taibadat 100 rakaat beu malam nisfu Syaban. Nyoe kan lam nisfu Syaban, nyan takhsis. Jadi barô sunat taseumbahyang 100 rakaat beu malam nisfu Syaban, nyan takhsis. Muwadhabah, taseumbahyang sabe dalam buleuen dalam nisfu Syaban. 100 rakaat dah hana tapeugah, bila tapeugah balik hana meucapai fadilah nyan, hana tapeugah. Beda jih ilmu ngon amal. Saboh ilmu, saboh amal. Saboh prinsip. Iktikad, iktikad, iktikad. Buet saban cit. Tapi iktikad. Asai bèk taiktikad. Peue cit taiktikad tanyoe taseumbahyang sunat mutlak bak malam nisfu Syaban 100 rakaat, tiep-tiep tu 100 rakaat. Nyan hana peue-peue. Bèk taiktikad seumbahyang 100 rakaat bak malam nisfu Syaban barô geusunatkan, nyang laén hana geusunatkan. Nyan kheun takhsis ibadat amal, ibadat umum. Jadi bèk muwadhabah ngon ibadat umum, takhsis ibadat umum beda. Nyang geucela lé Imam Ghazali, peugah 100 rakaat malam nisfu Syaban sunat khusus. Nyoe nyang geucela lé Imam Nawawi. Nyang geuyue peubuet lé Imam Ghazali adalah 100 rakaat sunat mutlak bak malam Jumat geupeubuet lé para salafus saleh. Kan meunan kheun? Kan geupeugah lé peubuet lé tabi'in, kan geupeugah peubuet lé sahabat, kan geupeugah peubuet lé Nabi, geupeugah lé salafus, berarti ijma salafus saleh tanyoe. Berarti ibadat umum nyang taikot salafus, kan ibadat nyang peurintah khusus lé Rasulullah. Sangkira geupeugah nyang geupeubuet lé Rasulullah, nyan barô kheun sunnah. Barô geukheun sunnah khusus. Nyan beda. Nyang geukheun lé Imam Ghazali lam kitab Ihya, 100 rakaat bak malam nisfu Syaban nyang geupeubuet lé para salafus saleh geukheun. Berarti kan dalil nyang bahwa nyan kan geuba lé Imam Syafi'i nyang bahwa nyan sunat khusus. Man geuba ukeue. Nah, ureueng peugah nyoe dalil. Nyan mana geutiek dalil nyang ukeue, lé Imam Ghazali hana geujeulaih nyang bahwa nyan sebagai dalil. Nyoe na dalil. Nyan ni piléh keudroe. Peue neupiléh? Meunyoe jeuet neupakèk keu dalil nyan, berarti sunat nyan sunat khusus. Meunyoe dalil nyan bateue, berarti nyan pilihan salafus saleh. Jadi, hana meunentang Imam Ghazali dengan Nawawi. Bèk tapeugah watèe geuba hadis nyan di Nawawi, di Ghazali ka geujak peugah hadis nyan, baru iya kheun. Ngon sighat tamrid, ngon sighat tamrid. Ngon peue sighat tamrid, hana pasti. Meunyoe rawahu min pulan, min pulan, nyan ka sareh. Meunyoe tamrid, sighat jih hana jeulaih, sighat sakét. Riwayat-riwayat sakét. Hai tamrid keu sakét. Nyan mana tamrid, tamrid, oh, peue istilah ureueng nyan kan. Sighat tamrid itu ruya, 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 ruya. Hana peugah wa hadza dalilu jih. Hana peugah. Nyang jih, falahu salafus saleh. Cit lé ibarat ayat nyoe kan. Nyang jih adalah buet ibarat saleh. Man na riwayat lagèe nyoe. Nyan kon geuba dalil, tetapi geupeuingat geutanyoe nyang bahwa na dalil nyang lagèe nyoe, peue jeuet neupakèk sebagai sunat khusus. Meunyoe han jeuet neupakèk, ka keuh nyoe pilihan para salafus saleh, berarti ikot ureueng nyan. Kon sunat khusus malam nisfu Syakban. Bila nyoe sah keu dalil, sahih keu dalil, maka 100 rakaat nyan nyoe sunat khusus nisfu Syakban. Mau dalil geupilah, geupeuriksa Nawawi, dalil nyan dalil peue kheun? Maudhu'. Ha? Dalil palsu. Baik, kan? Maka han jeuet keu dah. Watèe kheun, bèk tatipu gata. Dalam arti watèe geutiek dalil nyan lé Imam Ghazali, bèk tapike nyan geupeugah keu dalil lé Imam Ghazali, nyan makna bèk tatipu gata. Bèk tatipu gata deungon geutiek dalil nyan dalam kitab Ihya lé Imam Ghazali, sehingga tapike nyan keu dalil jih. Jih sikali geupeugah lé Imam Ghazali, yaf'aluhu salafus saleh. Lalu peugah awai di likot. Arti nyoe makna kheun bèk tatipu gata, bèk hai tapham, bèk bangai tu. Nyan kon dalil. Lé Imam Ghazali geuba nyan sebagai nyang bahwa na dalil nyang lagèe nyan, peue jeuet tapakèk, peue han jeuet. Meunyoe tapakèk, meunyoe jeuet tapakèk, meunyoe han jeuet bèk tapakèk. Jadi ka lheueh lôn pareksa ilong nyan han jeuet pakèk. Jadi bèk tatipu gata sehingga gata dapat. Nyan makna tatipu gata, kon tatipu gata karena brok Imam Ghazali. Tatipu gata hai tapham haba Imam Ghazali, lantaran hai taseutôt nyan dalil. Ka lheueh lôn seutôt ilong nyan dalil hai göt. Maka bèk tatipu gata, bèk tapeugah nyan keu dalil, sehingga tapeugah 100 rakaat nyan sebagai sunat khusus. Nyan haba Imam Nawawi. Jadi tacok kesimpulan peue? Tacok kesimpulan Imam Nawawi laén geupeugah, Imam Ghazali laén geupeugah, kedua-duanya dengan maksud yang lain dan betul. Hana salah. Ya, mangat tanyoe. Jadi peue nyang salah teuma? Tapeubuet laju 100 rakaat sebagai adat ureueng salafus saleh. Kan 100 rakaat nyan geusunat khusus lé Rasulullah. Empat dalil jeuet tamuwazabah ibadat umum. Empat dalil jeuet tamuwazabah ibadat umum. Na dideungoe hadis Abu Hurairah. Meunyoe kheun Abdul Samad, lôn deungoe Abdul Samad, lôn lhok lom hadis Abu Hurairah. Krek krok su silop, su tapak silop lam syeuruga. Bilal bin Rabah, ha? Keu Abu Hurairah, Bilal bin Rabah, ha? Bilal. Krek krok. Su silop. Pakon? Sembahyang lé wudu. Kan sunat wudu. Sembahyang kalau na sunat wudu, ini salah. Hana sembahyang dia Bilal sunat wudu. Tapi kalau na sunat wudu. Nyang na sunat mutlak, keu dalil jih peuleueh lé gata akan sujud. Dipeutafsir lé ulama, lé para sahabat, hana peuleueh sujud, tanyoe peuleueh taseumbahyang keu Allah. Peuleueh tapeubuet seumbahyang sunat ka. Jadi sunat mutlak nyan lé hana batai. Oleh Bilal geumuwazabah, watèe lheueh wudu geuseumbahyang sabe. Sunat mutlak geuseumbahyang. Mantong gohlom geupeutrengkan sunat wudu. Seumbahyang sabe, seumbahyang sabe. Sehingga geuteupeue lé Rasulullah, watèe geuteupeue lé Rasulullah deungon sabab geupujoe Bilal bin Rabah geuseumbahyang geumuwazabah. Berarti muwazabah ibadat umum bak saboh-saboh watèe itu dicintai ataupun itu geubenarkan, bahkan geuseunang lé Rasulullah. Sehingga geutetapkan lé Rasulullah keu sunat wudu. Jadi watèe ka geutetapkan lé Rasulullah nyan keu sunat wudu, nyan ka kon lé sunat mutlak. Ka kheun sunat dua rakaat lheueh wudu. Karena sunat droe nyan. Jadi watèe nyan mubarô. Ha, nyang kai Wahabi peugah, nyan ka geutetapkan lé Nabi nyan sunat wudu. Oh, sunat wudu. Geutetapkan lé Nabi keu sunat wudu, lheueh muwazabah deungon sunat mutlak. Jadi makna jih muwazabah ngon sunat mutlak jeuet, bahkan diutamakan sehingga ditetapkan lé Nabi sebagai sunat wudu. Watèe ka lheueh geutakrir lé Nabi nyan, berarti jeuet peubuet sunat tapeubuet dua rakaat sembahyang lheueh, kheun sunatul wudu aju. Walaupun hasil tu dengan peue laén. Tapi kan sunat mutlak, tetap sunat wudu. Jadi adapun sunat wudu itu sunnah. Inoe tamuwazabah lé tanyoe hana lé Nabi tu kan tetapkan. Nabah nyoe tatrön beuet taseumbahyang sunat mutlak dua rakaat. Sa tatrön beuet taseumbahyang sunat mutlak dua rakaat. Cuma hana tetap lé keu seumbahyang trön beuet nyan. Sabab hana lé Nabi. Dari pre-pre hana. Tak nyan berarti hana pu, hana keu beda. Nah, kita menghauri, ada tahu belang menghauri. Ada tahu mulut menghauri. Watèe na ureueng jak haji, tapeureuté ôn, tameudoa deungon tafaul. Nyan mandum-mandum adalah pilihan geutanyoe untuk lakukan ibadat umum bak watèe nyang ka teuteuntukan lé nyoe, ya kheun adat geutanyoe. Tapi adat nyan maknanya muwazabah. Muwazabah. Adat muwazabah adat tu kan berkali-kali. Kon perbuatan nyan iwoe lam perbuatan. Kon perbuatan nyan iwoe lam syariat khusus. Adat itu adalah muwazabah dengan saboh-saboh syariat umum. Haji nyan adat. Petunjuk adat. Ibadat jih bak doa. Sedangkan tafaul nyan kan hikmah daripada balik jejak lé Nabi. Dalam Amiri, dalam Nabi Muhammad, bukan hikmah. Jadi Nabi balik jejak bukan hikmah pada balik jejak. Sedangkan bukan hikmah pada ilat, dia syarat jih bukan lebih. Maknanya lemah bahwa balik jejaknya adalah Nabi, Nabi dalam rangkaian ibadat. Nyang keu, meunyoe apabila balek nyang jeuet tapeugah keu ilat, nyan. Di ureueng peugah ilat nyoe jeuet tafaul, tafaul nyang peugah keu ilat sinan. Maka kheun tafaulan bukan? Hanya batal kitab bagi bagus. Watèe kitab fikih kiban kheun. Nyang keu, mana tafaul keu hikmah saboh cit. Mana hikmah adalah talakèe atra jih bui eu keunoe. Hikmah ngon ilat beda, ya kan? Hikmah bak ujong, ilat gohlom. Mandum ilat tafaul. Maka geukheun di kala inoe. Sunat bèk cang-cang sie. Tafaulan jih. Karena tafaul jih. Nyan ibu lagi dah hukum jih kan? Berarti yang ka warid. Yang pertama ka warid. Yang bak atra nyang warid, hikmah jih. Maka meunyoe kata tankihul manat kan bak warid wasaf, bak warid buet mantong. Buet hasil buet bak warid di sinan adalah mubalek rida ataupun na hikmah. Na hikmah nyang tapeugah keu ilat, yaitu hikmah mubalek hal. Oh, nyan hikmah bèk bicah-bicah. Kan hikmah bèk bicah-bicah nyan. Nyan nyang tapeugah keu ilat, sehingga geutanyoe sunat hana taproh tuleueng. Sunat boh mamèh. Nyan mandum-mandum hikmah, mandum-mandum hikmah nyang tajadikan ilat. Lagèe barang kali tu bukan barang kitab, bak ujong kitab boleh ngerti juga. Kitab boleh ngerti mangat. Tafaul. Ha. Adat mandum nyan. Ya, gimana? Ada artinya, nyan ada jalan, ada. Cuman khusus diri tafaul. Diri tafaul, sunat. Ha, itu diri tafaul tersebut yang sebut dalam hadis, bahkan itu. Nyang keu nyang lôn peugah dua boh hal, meunyoe ka tahqiqul manat, tafaul hana sunat, tafaul secara umum hana sunat. Tapi meunyoe tankihul manat, tafaul secara umum tu sunat. Ngon teulicok, ureueng nyang sunatkan tafaul secara umum nyoe tankihul manat diban. Nyang diikat adalah ilat bak sama-sama mengharapkan kebaikan dengan kebaikan bak saboh-saboh buet. Nyan mandum huköm jih sunat. Cuma meunyoe apabila balek rida nyan ka sunat khusus jih. Apabila balek tuleueng nyan ka sunat jih khusus. Jadi, beusijok nyoe sunat doa bak ni. Nyang doa sunat cit, doa ibadat cit. Khauri blang. Khauri ibadat cit. Jadi khauri blang adat. Ha? Beusijok adat, khauri mulod adat. Mandum-mandum, ha? Mandum-mandum adat. Ma adat nyoe hana lé Nabi, hana geutakrir keu sunat khusus. Jadi, seumayang lheueh apa? Lheueh wudhu adat. Adat teupo. Muwazabah itu adat. Peugah muwazabah adat. Nama mana adat tu? Ma yu'adu. Barang nyang taulang-ulang. Nyoe ka muwazabah berarti ka taulang-ulang. Kan berarti nak meunyoe lagèe seudeukah-seudeukah bunoe adat bak uroe ya kan. Adapun diri perbuatannya ibadah. Nyoe jinoe peureté iôn. Ataupun diri ibadah jih bak doa, diri ibadah jih bak doa. Doa kan ibadah jih doa tu. Doa. Doa, meunyoe na geumeudoa. Meunyoe hana geumeudoa. Oh, meunyoe pré-pré iman tu hana doa bil fa'li nyan. Nyan ka peurtayôn. Peurtayôn geutanyoe na doa. Nyan ka doa tafaul doa bil fa'li. Arti na tameudoa deungon lisan beserta na tapeubuet sesuatu buet. Nyan keuh doa tafaul. Adat tok. Meunyoe beureuti-beureuti tok nyan hana kira ibadat nyan, nyan adat tok. Meunyoe beureuti-beureuti adat tok. Nyan hana hareuem mantong. Keusunat hana. Cuma nyang meukeusut deungon beureuti iôn nyoe adalah meudoa deungon iôn. Cok bulukat na doa droe, cok nyoe doa droe, cok jih doa droe. Nyan inan ibadat. Jadi nyang meukeusut tafaul, tafaul ibadah, kan tafaul jih doa bit tafaul nyang jeuet keu ibadah. Kan tafaul biet-biet, kan tafaulan biet-biet. Doa bit tafaul. Kecuali bak nyang ka teusunat-sunat lagèe bunoe. Ha. Nyan hana payah doa lé, jika jeuet keu tafaul. Maka nyang ubé buet, peutunjuk nyoe peue? Doa bil fa'li. Doa dengan tafaul. Di segi doa nyang hukum jih syariat, di segi tafaul, pekerjaan nyang ka geuizin lé Rasulullah. Maka sama dengan peusijuek nyoe doa nyang ka geuizin lé Rasul dengan cara nyang hana menentang dengan syariat. Bila tameuadat, hana jeuet keu peue-peue. Nyan kah. Ada ureueng nyan geuh nyan cit. Diluk cit. Doa. Doa bil fa'li. Ya. Tabalik-balik até manok jeuet cit sebab doa bil fi'li. Ha, na cit, na cit. Ya Allah, neupeubalik até aneuk nyoe lagèe peubalik até manok untuk irampok kebaikan. Tacok pat manok teupeu, "Ya Allah, neubri beujimot aneuk nyoe mita raseuki lagèe jimot pa manok nyoe keumireue." Memang beda roh tacok pa manok sakét. Keumireue. Roh lagèe pa manok nyoe, tu pa manok sakét, pa manok aneuk manok aneuk keumireue. Ya, kan mandum doa. Nyang keuh jeuet lom tajak bak ureueng tamat jaroe ureueng kaya, tajak bak ureueng gasien, "Ya Allah Taala, neupeukaya ureueng gasien nyoe lagèe ureueng kaya nyoe." Tafaul cit. Doa bil tafaul cit. Sunat cit. Sunat doa. Keu sunat bak jaroe ureueng kaya. Jih bapak nyang ka geupeugah lé Rasulullah mantong. Ha, kiban? Ah, ada peudayén kaifiah, beuharôh meunoe, beuharôh meudeh. Nyan ka tapeusyarat sebagai adat, sebagai syariat. Gata peudayén kaifiah, beuna nyoe, beuna jih. Oh, lé nyan kan tapeudayén, hana tapeudayén kaifiah. Na saboh teuk, na bak salah treuk peudayén kaifiah. Mana peudayén kaifiah, hanjeuet meudeh harôh meunoe. Nyan keuh peudayén kaifiah. Adapun kaifiah nyang dilakukan lé ulama salaf meunoe, ayat nyoe geubaca, ayat nyoe geubaca, nyan hana peue-peue. Meulaka dak geubaca ayat jih pih jeuet, masalah geubaca ayat nyoe sagai. Berarti ta'yin nyan kon ta'yin ibadat geutanyoe, tapi ata nyang ikot peubuet lé gobnyan. Nyang meutabah lé gobnyan. Hana, nyan hana ta'yin. Hana harus, baroesa peutunjuk beu tabô nyan. Nyan nyang salah. Hana naleueng sambo, ka eu ju naleueng hana sambo ni. Hana naleueng keunoe, ka eu ju naleueng keunoe. Ka nyoe meutata'yin lom beu Abu Kuta peusijuek almarhum, ha. Meujih nyoe. Mana haju, haju lé peusijuek. Nyan geupeuphai. Teuingat lôn watèe peusijuek Honda Tailah lé Abon. Lé mi. Kami ni, Mahdi ka gabloe Honda ka tak. Mahdi po. Ta-eu lé puta ta peusijuek. Deungoe dah boh na kheun. Ha? Peue tapeugah? Hai, puta Yamin buat peusijuek Honda. Keh, peusijuek Honda payah puta ka ta-eu Ibrahim beutôi dah. Kalau Yamin pun lagi peugah kat dia. Lagi pun dia dorong Mahdi peusijuek dah. Dia biar puta dia pun. Dia pun kang peusijuek. Kan hana peusijuek, peusijuek, peusijuek ju. Malam cit buat buka. Berarti ayah, mahal khilaf berarti untuk antara peugah adat ni beda. Berarti kayak mahal khilaf bak ureueng gaul itu kan. Ada yang peugah, bila peugah adat, berarti hanya ke khilaf. Tapi meunyoe lé meudoa jeuet. Masalah utang. Lôn khauri, lazim di lôn, lôn khauri mulod. Nyan ka wajéb pih, mana khauri deh. Lazem ateueh lôn, lôn doa untuk peusijuek iôn. Nyan lazem, lazem doa. Nyan plè-plè sijuek hana. Pada di peusijuek mantong. Nyan peusijuek meusti doa bil fa'li nyan ka. Meunurot ureueng kheun. Awak ureueng kheun datang peusijuek ka ji PI om tai kheun peusijuek. Hana doa. Nyan ka jadam kaul nyan. Nah, sabab doa ibadat. Yang kedua, masalah utang. Bloe ginjal. Hana wajéb utang dengan melarat, dengan cara melarat. Hana wajéb diutang. Fanadhir apa lan maisarah, preh kaya. Adapun peubloe ginjal kon kaya. Ka. Imbang cara disikapi perselisihan yang terjadi di kalangan sahabat Nabi, supaya lé geutanyoe bék brok sangkaan keu sebagian. Lagée perselisihan antara Ali dan Muawiyah. Kiban tasikapi? Lagée sejarah. Peugah nyang diperdalamkan, peperangan Siffin. Geupeuna teurimong geutanyoe nyang kana. Masing-masing ijtihad. Habéh. Nah, hana geupiké. Hana geubi tanyong ya teuh nyan lé. Jadi kullu mujtahid itu sawab. Meunyoe salah, meurumpok saboh pahala. Benar, meurumpok dua boh pahala. Meunyoe salah Ali, Ali nyang saboh pahala, Muawiyah dua boh. Meunyoe salah Muawiyah, Ali masa salah, nyan geubi tanyong lé. Geubi huköm batas hari, Allah. Nampak? Dari sejarah lain pikiran dia. So? Lagée hi sang brok keu Muawiyah sang perasaan dia, kita baca sejarahnya. Nyang geuh, hanjeuet, nyang geubi, Pak. Pariana sahabat tu. Leubeh-leubeh nyang fanatik Ali si pengingat dah juga. Menurut versi. Menurut versi. Apa sahabat lagée haba-haba ayah anaknya, berarti ureueng-ureueng nyang hana tertipu, nyan lagée hi tertipu nah. Nyang bék peubrok sahabat. Nyang keu Syiah. Ni kan ada sahabat. Apalagi peubrok Abu Bakar. Nyang beutôi si Ali. Ali, Abu Bakar, Abu Bakar, Umar nyan geucok Ali. Tu geuduek seuharu lé Nabi Ali lé. Di Abu Bakar ka brok, Umar brok, ya Syiah nyang keunan brok. Apa brok sahabat. Maka Syiah nyang jeuet pakai huköm kon Syiah pun aneh. Zaidiyah. Igoe nyan keulebihan mantong ka? Keulebihan mantong bagi Saidina Ali laén hana brok ka? Baca masalah santunan dan yatim. Ka, ya, ya, ya. Oh, siap, ya, ya. Halo. Ya, ya, sama-sama. Selamat. Bacut masalah santunan yatim, itu hana ayah. Kemudian, na ti nyang hana ayah, aneuk hana jalai. Hana teupeu ataupun ka teupeu, meuseurôh tasantun aneuk hana ayah nyan, aneuk zina, kheun pun harôh salah, nyang ka teupeu lagèe nyan. Han. Sabab aneuk yatim roh aneuk ayah pun kon. Kan lam Bajuri na geupeugah. Man la aba lah. Teumasok la aba pun kon, hana ayah pun kon jih. Beuna salah lam Bajuri na geupeugah. Bukan man mata abuhu, kira abuhu, man mata abuhu nyan. Sampai ramah pak dah mati. Nyan jih ni sitat ibarat bagi kitab yatim tu. Bukan mata abuhu. Nyan man mata abuhu ya, lalu ni kan. Bak yatim bak tanyoe ureueng piatu ah. Nyan meunurot adat, meunurot adat tasumbang. Maté ma yatim di nyoe. Nyan meunurot adat ureueng nyang sumbang, ureueng nyang peugöt. Ya, ka oi ureueng dia mana lah? Ka oi je. Ka oi lagèe ureueng je. Hana ureueng yatim. Maka yatim ibi lé pemerintah 18 thôn mantong yatim, masa hana ayah ka. Belum na usaha yatim dum ya. Ka sah yatim, maka oh nyang sah keunan. Jadi, meunyoe santunan aneuk yatim nyang ka meu'ue jinoe, nyan dua ratus. Santunan yatim meunurot, meunurot ureueng bak tanyoe, santunan yatim bak tanyoe saban deungon kitab ah, nyoe ureueng tanyoe. Mau ureueng khusus-khusus mantong nyang lagèe haba nyan, pemerintah. Oh nyan ureueng peugah keulompok droe keuh. Lagèe keulompok ureueng MUDI, lakèe keu aneuk yatim. Beutôi keu aneuk yatim nyan keu aneuk alumni MUDI, bu inong buah gah. Aneuk alumni MUDI nyang ka meuninggai jih, bu inong buah gah, yatim awak nyan. Yatim dua keulompok droe, lagèe nyang yatim. Apa tai tuléh nan segala, tapa-tapa ni. Aneuk Iramula. Berarti maté ma yatim, yatim MUDI ya, yatim alumni MUDI ya. Ini teuma lam KUA ji, cok ata KUA na. Ini jelas nyan aneuk nyang aneuk zina nyan di tertentu. Ya. Ya. Ya, yatim. Nyan ada bak KUA je. Para yatim ji. Kiban? Fala yusafu bil yatim. Fala? Yusafu bil yatim. Aneuk tu? Aneuk zina. Aneuk zina? Lam Mughni. Kira lam Bajuri lé. Li'anna walada zina la aba lah syar'an, fala yusafu bil yatim. Dah apa? Li'anna walada zina la aba lah syar'an. La aba lah syar'an. Mesti babi macam tu. Man la aba lah. Ini lam Bajuri nyang mempertahankan. Sajo ka ulem. Syai'an fama harrama lahum li'annahu malan ukhidha bi qalbin wa kalam, ya la yaqbalu masakin muslimin dari juga wala dunya. Nyoe keuh, sabab hana bapak lagèe syarat. Fala yusafu bil watin. La aba lahu syar'an. Nyan kon fala, fa yusafu bil yatim. Baik dikau adanya wayan dari jua. Kan bela empat, dikau nyan lé. Wa dariju fi tafsirihim al yatima. Al yatimu wa waladu zina, wal laqitu wal manfi bil an. Tapi ureueng nyan hai tamong dalam aitam. Ha. Dah hana tamong dalam aitam, tapi tamong dalam nyan nah. Dia sama-sama merumpok harta ghanimah lagi betul ji. Sama-sama merumpok harta ghanimah. Harta ghanimah bani yatim ah. Ha, tapi ni hana kira yatim. Harta ghanimah merumpok. Sabab la aba lah tapi bukan. Wa dariju fi rasulihim. La aba lahu. Bak syarak. Tapi kira yatim bak syarak, ya. Kira yatim bak syarak, hana geupeunah yatim, tapi dah kira yatim bak syarak. Berarti sah lam gaul. Sedangkan takrif yatim man mata abuhu qabla bulughi. Takrif yatim. Nyoe ada nyoe qabla bulughi ji. Nah, kawan takrif ji. Intifak takrif man mata abuhu. Betul, intifak. Nah, kawan. Wa yandariju fi tafsirihim al yatima waladu zina. Wal laqit. Wal laqit, wal manfi bil li'an. Nyan berarti itamong lam lil yatama kan, bagian aneuk yatim juga. Kan dak beunumpu kan itamong jih, nah, harta ghanimah itamong, bak istilah syarak itamong jih kan. Bak Mana pernah yatim? Nah, hana geupeuna bak loghat yatim. Waladuz zina. Meunyoe lam hadis laén lom ibarat Quran. Nyan tatamong laén lah. Waladuz zina wal laqit. Laqit itamong lam teologi berarti jeuet. Wal laqitu qad yadhharu abuhu wal manfi bil li'an qad yakhtalifu walakin qiyas. Yatim fil wasiat sabiyun mata abuhu, ha. Wala kada sabiyah. Nyoe wasiat, wasiat. Mata abuhu, galak balah. Mata abuhu. Walau asal dia man kata juga, oleh nyan. Geukheun ujong. Nah, geukheun keudeh ujong. Wa ta'birul musannif qalihi fi ta'rifil yatama yaqtadi ikhrajal waladi zina. Tarikh Teungku Musannif, sabab lagèe asalnya bak geutarikh yatim deungon man mata abuhu, ipeuteubiet aneuk zina dan laqit. Sehingga ta'bir mandua gobnyan musannif bak bagian dari tafik, bak maneh dan musannif dan asal. Musannif itu no asal Matalib, tuan taneh Zakaria Al-Ansari, ya. Asal Muharrar, ya. Oh. Asal pu? Zakaria Al-Ansari pu, asal Minhaj, nah. Pele Muharrar. Oh, pu, Ibnu, nyo, Minhaj, Manhaj Tulab. Asal dah Minhaj, nah. Ta'bir mereka itu fi qismil fai' wal ghanimah biman la abalah yaqtadi idkhalahuma. Sabab nyan la peue kheun, la abalahu, la abalahu syar'an, walaupun hana geupeunan bak uruf, bak lughat hana geupeunan, tapi tamong. Qala tadi, ra'aitahu tafaqquhan li ba'di nubalil asri. Ulôn berpendapat lagèe itamong. Ha, karena ulôn paham tafaqquhan, yaitu membijaksana bagi sebahagian ureueng nyang ahli-ahli seumike bak masa nyoe. Ditamong cit bak laén. Inoe bak wasiet, bak wasiet na nak peuteubiet. Nyan lam Asnal Matalib, lam Tuhfah. Wa salisu al yatama, wa huwa saghirun, lam yablugh bisinin, la yatimu ba'da la abalahu. Nyang geupeuloh lé Ibnu Hajar. Wa in kana lahu jaddun, walau lam yakun min waladin mutatikah, wa yadkhulu fi waladu zina. Itamong aneuk zina, wal manfi, hana itamong laqit. Nyan bak Ibnu Hajar, laqit hana roh. Tapi mukhalafah Ibnu Hajar Mughni. Mughni roh laqit-laqit lom. Jadi yatama isideh bak harta ghanimah. Roh laqit-laqit. Jadi mandum kitab geupeuroh bak huköm. Walaupun hana geupeunan nyan huköm lé. Hana geupeunan nyan balagat. Bak syarak ka kira. Bak syarak ka kira, kiban? Kiban? Meunyoe bak santunan roh jih. Ma, ma'ruf. Cuba takheun bak syarak. Kon bak tarikh na roh. Bak tarikh roh. Bak tarikh roh. La abalah bak syarak tu ke? La abalahu syar'an. Cuma hana pernah yatim bak lughat. Sabab la abalahu jih bak syarak mantong. Bak lughat kon la abalah, la abalahu, hana kheun la abalahu jih. Berarti kalau buka oi, hana roh jih sebab hana terbenar musamma macam disebut nazar. Ha? Misalnya buka oi kan yatim. Berarti hana roh jih karena Halo. Seluruh harta agama geupeuroh jih mandum. Seluruh bak geukheun lam agama geupeuroh keu aneuk yatim, roh aneuk zina. Hana terbenar musamma ka oi. Jiban? Hana terbenar macam dah sebut nama musamma. Ka itamong bak syarak, ka itamong bak syarak. Watèe kheun aneuk yatim bak syarak, ka roh keunan nan. Cuma nyang keuneuk peuteubiet, na nyang peuteubiet, meunyoe laqit, Ibnu Hajar hana roh. Sabab hana takok peugah. Mang geujaweueb, meunyoe ka meurumpok, geupulang. Hana takok hanjeuet kalat. Ha, cuma nyang geupeuteubiet lé nyoe lé Asnal Matalib, tapi geukheun mata abuhu. Siman nyang ka maté bapaknya, bak ibarat siman nyang ka maté bapaknya, seolah-olah hana roh aneuk yatim, hana roh aneuk zina, dan hana roh laqit. Awak aneuk laqit, maka tengok berita bapak ka maté bapak. Zina la abalahu syar'an phon kon. Ha, maka aneuk laqit dan zina geupeuteubiet, tapi geukheun lé Azra'i. Ya, secara tafaqquh, roh nyan nyan. Secara ilmu fiqah, roh nyan nyan. Wa yadkhulu fihi waladu zina wal manfi. Jadi mandum kitab saban dipeugah. Walakin lagi ya, walaupun inoe kheun kan, fala yusammu aitaman li anna walad zina la aba lahu syar'an, fala yusafu bil yatim. Walawan, la aba lahu syar'an ji. Wal laqit qad yadhharu abuhu wal manfi bil an qad yastalihuna fihi. Walakin al qiyas annahum yu'tuna min sahmil yatama. Jadi saham aneuk yatim roh jih. Nah, nazar cit lé, bab nazar lé, bab nazar nyang hana geupeugah. Malahé saroh. Hana meurumpok bab nazar. Lôn baca nyang ka trok di sinoe, baik nyang hana teubaca. Pertanyaan pertama, ureueng meukhanduri deungon péng tramadol. Ka tateupeue ureueng nyan geumeukat tramadol. Jadi, bagi masyarakat, kiban huköm geupajoh khanduri nyan? Nyang pertama. Nyang kedua, bagaimana hukumnya untuk mensucikan jenazah yang meninggal karena tertabrak? Ada jahitan pada tubuhnya, apakah wajib untuk ditayamum atau tidak? Ureueng meukat tramadol. Tramadol nyan peue? Ha? Narkotika. Meunyoe benda nyang tameukat nyan benda nyang hana manfaat bak syarak, han sah bloe kan? Walau na manfaat bak lazat-lazat tanyoe, tapi bak syarak nyan han jeuet keu manfaat. Meunyoe tramadol nyan hana manfaatkan bak peue laén, ha, nyan jeuet takheun nilai nyan hana manfaat bak syarak, sabab tramadol nyan sabab ubat. Nyoe ubat kadang-kadang na ureueng bloe memang keubutuhan na resep. Meukat tramadol, tapi na resep. Na meukat tramadol keu ureueng nyang di luar resep, ha. Nyang di luar resep nyan berarti menganiaya gobnyan. Nyan gosah nyan zulum. Gosah nyan dah zalim. Dan han sah peubloe meunyoe gobnyan bak nyan. Maka harta gobnyan syubhat. Meunyoe keu haleue, haleue, tapi nyang gét bèk tajak. Pakon bèk teutanam gobnyan lam syubhat teubi. Ka bèk tajak syubhat that harta droe, bèk syubhat-syubhat gob bacut-bacut. Syubhat harta droe lé neupeubloe keu ureueng nyang hana beutôi kadang. Sabab ureueng nyan ka jipeubloe keu ureueng nyang beutôi, lé neupeubloe keu ureueng nyang hana beutôi ngon nyang beutôi. Tapi meunyoe lé ganja hana nyang beutôi, inoe sabab hana diingka meukat lé. Nyan hana pat tapeusyubhat nyan. Kecuali syubhat deungon harta laén. Jadi atra-atra nyang kira-kira mengganggu kestabilan masyarakat, nyang pertama ureueng nyan ka lagèe, peue kheun, kemaslahatan umum. Deungon geumeukat tramadol nyan, kadang-kadang geumeukat peue saboh teuk lam, ganja nyan, geumeukat sabu-sabu nyan, peue lam laén, jeunèh-jeunèh nyan dum, kadang-kadang membawaki kepada mafsadah ammah. Mafsadah ammah nyan teupeue? Pungo gob itu meutak nyoe jih dum. Tramadol nyan leubeh hebat jih daripada ganja menurut lôn. Jih membangkitkan semangat untuk seumeupom. Nyoe ganja tafatur, loyo. Blai ganja loyo. Ini menurut nan leubeh mafsadah. Jadi meunyoe deungon meukat tramadol nyan timbul mafsadah-mafsadah, nyan ureueng nyang meukat nyan ka lagèe tikoh, ka lagèe pawasek nyang limong. Huköm kan? Ureueng nyang umum. Hai ummalul, ummalul kan. Ummalul raja nyang membuaki kepada fasid umum. Sogok keunoe, bangi keudeh, nyoe hana tabi péng inoe, preman, icak tanyoe bak raja jihuköm jih. Nyan ka huköm pawasek nyang limong kan? Nyan kitab. Jeuet. Bèk teupoh tanyoe. Jadi dalam arti, meunyoe tajak bak gobnyan watèe khauri, ka tabantu gobnyan. Walau huköm teutap gobnyan, nyang meunyampung na haleue ngon hareuem, teutap huköm jih syubhat. Syubhat nyan huköm lé. Tapi saya banyak hukum akibat hukum, bukan tamai hukum nyang syubhat nyan. Nyoe tajak bak jih teulampau, kana jih lom bak peubuet nyan, nyan kan masuk peubuet bantu maksiat nyan, karena hareuem. Jadi, tanyoe bèk takalon teulapeh, bèk takalon rot keue mantong, kalon bak dapu lé. Kalon bak keue halalan thayyiban mubarakan fih. Watèe tajak u likot ka ulèe bui gantung. Nyang ya bak apotek ya, Ustaz. Jinoe kon bak apotek. Ya, buka nyan saja. Nyan ka beutôi salah. Nyoe ureueng buka bak apotek, na bloe nyan, na bloe jih. Ya, apa bunoe. Meunyoe hana tateupeue pih bloe nyan, ataupun na bloe nyan sineuk-neuk luwa ka, nyan hana peue-peue. Nyan jak cok nyan, jak peubloe nyan, lagèe ureueng ka ganja berarti. Jadi, ureueng nyang ka jeuet keu mafasid, keu fasid, keu mafsadah ammah, nyoe ureueng nyoe nyang leubeh gèt, nyan, bèk tadekati, bèk tateurimong. Walau lagèe bunoe, bèk tapina pih. Bèk, jeuet pina gob, kafé jeuet pina kan, jeuet peugah. Jeuet talaknat-laknat gob. Jeuet tateunak-teunak gob. Cuman bèk tapeubuet-buet nyang bagi kepada ureueng nyan, kepada peue kheun, ye ureueng nyan, nah. Tapeugah jih buet gèt, droen lé that syubhat, meunan kujak lôn, kujak. Peugah gèt, kita peugah gèt. Nyoe kujak lôn, tri pikir ka gèt that droen. Ya, beungèh nyoe. Ya, hak droe keu lôn. Bak masalah laknat-laknat nyan, saya, hanjeuet talaknat kafé, hanjeuet ta nyan. Kon kafé hanjeuet talaknat, bèk salah-salah muphom. Hanjeuet talaknat muayyan, walau kufran. Presiden. Ha, presiden kon nyan. Ha, raja zalim jeuet laknat. Raja zalim jeuet lah. Jeuet laknat. Bèk nan ureueng, raja zalim. Nan kawoe maksudnya? Kawoe jeuet lagèe Yahudi. Nyang bèk si Ahok. Ji, asoe neuraka takheun. Nyan asoe teupeu jih asoe neuraka. Nyan nyang Nabi bah. Keluarganya. Ya, kan bela. Individu dan keluarga. Keluarga kan dia kepada individu. Aneuk-aneuk peurumoh-peurumoh jih mandum. Meunyoe dalam qunut nazilah awai Nabi kan na geumeudoa laknat kepada Bani, jangan Bani Zakwan dan pada Bi'rul Maunah, Bi'rul Maunah. Gimana? Kena geulaknat lé Nabi. Bani. Yang Bani ke keluarga. Bani ke keluarga. Keluarga. Kabilah. Kabilah, bukan kabilah. Dan kedua, na Bani. Itu Bani na nyang muayyan kan. Nyoe ban ta i'rab meunoe, nyoe keluarga, ya keluarga mantong jih, nyoe meunoe si Ahok dan keluarga jih, nyan muayyan keu. Memang keluarga, keluarga pulan. Keluarga si Ahok, nyoe Ahok dan aneuk peurumoh jih nyan, nyoe keluarga si Ahok nyan. Keturunan jih. Tapi nyoe ka brôk. Sabab meunoe, sabab meunyoe keuluwarga ka hana muayyan ureueng. Roh sinyoe, roh sijih. Jadi, na nyang peumah, na nyang peumah lam kawan, hana muphom pokok jih. Jih si ka brôk mandum. Jih si ka brôk man. Cuman toh nyang peumah, toh nyang hana peumah, hana taturi. Man lam keuluwarga nyan ka na nyang hana peumah teuh ka. Ka jeuet. Man muayyan, takot jih keu peumah, maka hanjeuet. Mana na doh peumah, jih nyang meuta akhé masa, jih nyang tobat singoh. Ataupun si jinoe kan ka tobat hana teupeue lé geutanyoe. Sabab bainahu wa bainallah kan hana teupeue tanyoe. Maka pakon jih watèe prang jih tatai. Sabab ka lawan geutanyoe deungon prang. Maka jih tatai. Nyoe ka teungoh éh jih tatai, ya. Boleh jadi watèe éh nyan ka tobat lé tam lawan tanyoe. Boleh jadi dengan fikir kepada iPhone ni. Nyan keuh. Sabab boleh jadi jih maka hanjeuet. Sabab boleh jadi jih maka geupeuhareuem. Ha? Partai. Gara-gara Nabi, gara-gara Nabi, okey, berarti Nabi hanjeuet. Apa yang kon, gara-gara Nabi, berarti ada orang lain yang faham kembali, itu lagi ada faham sama partai, sama komunitas. Hai Israel ke? Negara. Israel. Negara Israel nyang teungoh Israel nyan teungoh ipoh Palestina. Tapi bukan Israel, ke Zionis, ke Yahudi hanjeuet. Ke pribadi Yahudi hanjeuet. Sebab Yahudi kafé, asoe neuraka, ka lheueh janji lé Allah kan. Kafé asoe neuraka, kafé jeuet. Keu pribadi ureueng kafé, hana tateupeue jih nyoe kafé bukon. Jadi kasus, makna jih kasus. Meunyoe kasus, asai ihtimal mantong Peue kheun keu geupeumeu'ah, nyoe hareuem talaknat. Nyang jeuet laknat keu Abu Lahab. Sebab ka hana lé ihtimal. Fir'aun. Hana lé ihtimal, hana lé ihtimal. Tapi tanyoe taneuk kheun Islam, tapi mewakili Yahudi-Yahudi laén ni kheun. Kira kheun keubileue kan hana. Gimana ya? Tapi bahkan Laknat. Peugah jih atau kafé. Doa qunut nazilah kan laknat dia, laknat. Tapi hana kheun keu Islam dalam qunut nazilah, hana. Hana, hana. Jadi meumeri laknat ni tanyoe, meumeri laknat, meumeri laknat keu khusus, meumeri laknat keu umum. Beri laknat keu kaum Zionis nyan lam qunut nazilah geukheun. Laknat keu Netanyahu jih hana teuntèe Zionis singoh. Walaupun treuk. Nyang ka na silé. Ataupun bah teungoh, bahkan teungoh takheun nyan kadang hana teuntèe. Teungoh takheun lé geutanyoe nyan beulaknat keu Netanyahu lantaran jih Yahudi, hana teuntèe lé Yahudi, hana teuntèe lé akai lagèe akai Yahudi. Kadang Yahudi göt ka. Nyan bak kadang göt nyan, nyang kheun ujub, ujub bi iman, ujub bi taat. Nyan lagèe sibunoe. Nyoe hana kata-kata laknat. Takheun mantong, taupat. Buet takheun jih mantong. Keubuet jih, keubuet jih kheun. Buet tiboh zina lagi, buet Fir'aun. Kenapa buet? Buet ka beutôi. Nyang bèk tuléh. Jih lagèe Fir'aun takheun Nasaraka. Nyan hanjeuet. Tapi hana teupeue jih. Peue datang keu jih mah. Ha, meukeudroe teuh hana takheun. Padahai droe leubeh paléh pada jih kadang. Buet teuh. Maka, mungkin sidroe neujak pike keu Imam Ghazali, neujak pike ka leupah that droe, ka hebat that droe. Kan brat that para sahabat ibadat. Kan brat that teumakot pada sahabat. Tapi hana geuanggap droe teuleupah, sehingga geukheun, "Ya Allah, neubi lôn beujeuet keu binatang keudeh, neubi lôn beujeuet keu batèe keudeh, neubi lôn beujeuet keu bata keudeh, lantaran yo that jeuet keu manusia nyoe." Jadi, nyang beutôi-beutôi tanyoe nyang paleng benci teuh keu droe teuh, bèk benci teuh keu gob. Benci keu salah droe, meunyoe benci keu salah gob, berarti tanyoe taanggap droe teuh beutôi. Makanya nyang Imam Ghazali. Maka sekali, maka han geubi laknat gob, han geubi anggap gob. Ureueng saleh awai. Nyoe sabe na lôn peugah. Selama banjir keunoe na lôn peugah sabe. Ureueng awfala sufi nyang awai, watèe geupeutreun bala lé Allah lagèe nyan, geuklik ma. Geumeudoa, "Ya Allah, bèk deungon seubab dosa lôn geuazeueb ureueng nyan." Jadi nyang geuanggap lé gobnyan, nyan bala nyan lantaran gobnyan peubuet dosa, padahai gobnyan geutagök amalan. Tapi geupike amalan gobnyan han geuteurimong lé Allah dan gobnyan kira ureueng berdosa. Hana meusaboh pih nyang pike dosa gob. Geutanyoe, nyang ka ipeubuet zina idéh. Ka hana ibi zakeuet inoe. Gob mandum salah keudroe teuh tan. Maka kiban até geutanyoe ngon até ureueng jéh. Man tapeugah até droe teuleupah. Ka salah gob berarti droe ka hebat, eh? Hebat that. Beujeuet keu bata, beujeuet keu bata ya kudeh. Dibnan isfaq. Mana isfaq? Nyan peue mana isfaq? Ha? Peue mana isfaq? Musfiqun. Karena kheun Allah musfiqun. Mengkhawatirkan terhadap diri sendiri, bukan mengkhawatirkan terhadap orang lain. Nyan nyang geupujoe lé Allah sifeuet nyan. Sifeuet ya keu salah droe. Bèk gadoh peugah salah. Beungèh keupada salah. Keudroe hana beungèh. Nyan bila bangkét beungèh keu gob lantaran tuwoe gadoh keudroe, nyan keuh ghurur. Inoe ka putôh. Lantaran beungèh keu gob that sehingga keudroe teuh hana lé beungèh keu salah droe, nyan keuh ka ghurur, ka ujub keuh. Ubat. Jadi, peugah hakikat-hakikat tapi. Sok jam tempe. Nyoe keuh nyang peugah lé Ghazali berusaha tapi nyoe keuh. Kiban cara peuubat bèk ujub. Nyan peue bèk ubat ujub. Nyan iman nyan sobri. Taat droeneuh sobri. Kan jeuet geubalek keu ureueng fasèk geubri taat lé Allah Taala keu droeneuh geubri fasèk. Bahkan keu kafé sikali geubri iman dan taat keu droeneuh geubri kufur. Nyan geupeugah. Nyan siklab-siklab jeuet nyan lah. Apa nyang ka hebat that geutanyoe? Iji nyang seunang-seunang droe lam kafé baroe, tanyoe ka hék tatheun droe dalam Islam baroe kan, teu su'il khatimah, naudzubillah min dzalik. Ka ubadék jih lam syeuruga, tanyoe lam neuraka. Keupeue hebat-hebat that tanyoe, peue beungèh-beungèh that si kafé. Nyoe beungèh si kafé, nyoe prang. Nyoe prang tanyoe, nyoe prang. Nyan, soe nyang dalam prang, ka tapa. Nyang ka beuet darah putéh, na lé po geulindong. Nyang keu nyan huköm. Huköm hakikat ngon syariat. Masalah mupok bunoe ya, seperti itu. Hai, meunyoe nyang hana trok ie, na meucé buat pernah kapum, entah nyang hana trok ie pun, igoe na si. Igoe na ru. Tetap ada mah. Hana trok ie, pernah kapum hana trok ie. Bukan rumah nyang hana trok ie. Kuluh. Nggih ada miet nyang nyak. Nyang meukulôh, bila tapuléh kulôh meularat, hana bi puléh, hana seurang. Nyang ka, nyang meukulôh pun dapeutamong ie. Bai Ibnu Hajar, geupeutamong geuseumayang. Bai Ibnu Hajar, tapi pendapat muktamad Ghazali nyang geubi. Ibnu Hajar ka pak bèk mangat jih keu aneuk bacut. Nah, keu ureueng chik, ya. Phui bacut bai Ibnu Hajar. Jeuet peutamong. Sebab meularat. Kita bayar pun haji. Nyang yue peutamong nyoe han trok ie. Nyoe najih lam. Pun dah peutamong najih, najih kan. Nyang trok ie peutamong. Ibnu Hajar jeuet peutamong dak najih. Terima kasih kami ucapkan kepada teungku-teungku sekalian. Lôn tuan sebagai moderator meulakèe meu'ah apabila na pesan nyang gohlom tersampaikan ataupun gohlom terbaca. Sigoe teuk, kamoe ucapkan terima kasih kepada teungku-teungku sekalian nyang ka berhadir, khususan kepada seluruh teungku-teungku nyang ka berdonasi untuk tersuksesnya acara nyoe. Dan sigoe teuk kamoe mewakili dari Dayah Raudhatul Ma'arif mengucapkan selamat kepada Aba di Teupin Raya nyang ka terpilih sebagai anggota DPRA. Kamoe juga mengucapkan terima kasih kepada gurèe-gurèe Dayah Raudhatul Ma'arif nyang ka membantu untuk tersuksesnya acara nyoe. Dan kamoe harap bèk lé na nyang meulangkah untuk neuwoe bak kediaman masing-masing. Selepas nyoe lheueh taseumbahyang asa, tasamadiyah dan diakhiri enteuk dengan berbuka puasa bersama. Mungkin nyoe nyang dapat lôn tuan sampaikan. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.